Nüüd, kus ideed on kokku kogutud, räägime sellest, kuidas juhul, kui sul selleks indu on, ideid edasi arendada. Esimene soovitus. Mine räägi oma klassi- ja koolikaaslastega oma ideest. Uuri, kas ka nemad näevad sinuga kooli probleeme või puudujääke samamoodi. Küsi, mis on nende arvates võimalikud lahendused ja miks just nii. Nii saad oma idee veel paremaks vormida ning äkki saad selliseid mõtteid, mida endal üldse enne polnudki. Koostöös peitub võlu. Lisaks võib see su idee turundamisele lõpuks kasulikuks osutuda. Kas oled kunagi märganud, et kui keegi sinu käest küsimusi küsib ja sinu arvamust päriselt kuulab, siis on tunne, et tegemist oli jube hea vestlusega, kuigi teine pool mitte midagi ei rääkinud. Kui sa päriselt kuulad ja teiste arvamust ka kuulda võtad, jääb ju sinu idee potentsiaalsele valijale meelde ja et ka tema on sellesse panustanud. Iga idee eestvedamisel on aga sama oluline kui hea idee, see, kui paljusid sellega kaasa suudetakse tõmmata. Hääletuseks valmis oleval ideel on põhjendus, miks just seda lahendust on vaja, sellel on eelarve ning poster või video, millega ideed reklaamida. Eelarve tähendab seda, et oled järgi uurinud, millise hinnaga saab idee ellu viia. Eelarve tuleb läbi mõelda selleks, et idee kindlasti kooli poolt eraldatud rahasumma sees teostatav oleks. Isegi kui sa sellele ei mõtle, on riigil, koolil, sinul endal ja sinu perel eelarve ehk rahasumma, millega teatud aja jooksul hakkama peate saama. Teeme läbi ühe eelarve koostamise näite. Ütleme, et tahad korraldada sünnipäevapikniku, kuhu kutsud 20 sõpra. Söögiks tahad osta kartulisalatit ja guugeldamisel leiad, et ühele inimesele võiks arvestada 100 grammi salatit. Seega tead, et pead ostma 2 kilo salatit, kusjuures 1 kilo hind on poes 5 eurot. Ilmselt läheb sul tarvis ka ühekordseid nõusid ja topse. Nõusid on aga must miljon, mille vahel valida. Hindade erinevus on mitmekordne ning kõigil toodetel ei pruugi olla sama arv nõusid pakis. Lisaks pead iga toote puhul jälgima, kas hinnas sisaldub ka käibemaks või peab 20% veel hinnale juurde panema. Ära ei tohi unustada ka kohale toimetamiseks vajalikku transpordikulu. Nii tuleb läbi arvutada terve sünnipäeva eelarve ning samasugune näeb välja ka sinu idee eelarve koostamine. Mõtle kõigepealt läbi, mida täpselt sul vaja on ning hakka seejärel internetis pakkujaid otsima. Võib juhtuda, et nii mõnelegi tuleb läheneda meili või telefoni teel. Alati tasub mainida, millise projekti raames seda küsid ning et uurid seda kooli jaoks. Teame juhtumeid, kus täishinnast tullakse isegi pea 4-kordselt alla, et vaid õpilasi nende initsiatiivis aidata. Kui eelarve ja idee kirjeldus on valmis, hakka mõtlema, kuidas seda reklaamida. Mis paneks sind ennast ühe idee poolt hääletama? Kas see on tabav lause, kihvt poster, klassides idee tutvustamine või hoopis video loomine? Lähene loovalt ja mängi ausalt. Loodan väga, et meie tänane lühike töötuba aitas sul mõtteid koondada ning et oled nüüd idee arendamisest põnevil. Kindlasti aitavad siin selles protsessis õpetajad ja sõbrad. Peaasi on pihta hakata.